esta Jeep Grand Cherokee de 6 cilindros ingresó a nuestro taller con múltiples fallas. Cuando el vehículo ingresó corriendo. Bueno, pues al otro día no encendía y tenía problemas con su módulo TIPM, eléctricamente, cortocircuito, en fin, un sinnúmero de cosas. Luego del diagnóstico, bueno, pudimos determinar que esta modificación que le hicieron al vehículo fue el causante del problema. Miren cómo se ve todo esto aquí quemado totalmente. Miren. Este vehículo no se incendió completo de casualidad. Entonces ya corregimos todo el fallo eléctrico y ahora estamos trabajando lo que es el tema acá de la calefacción, que está tirando aire caliente por el aire acondicionado, y vamos a cambiarle su termostato original Mopar, su sensor de temperatura de coolant Mopar también original, y este vehículo va a salir en perfectas condiciones de aquí. Así que en cualquier momento que vayan a hacer cualquier modificación, cualquier cosa, tengan mucho cuidado porque esto puede ocasionar este tipo de fallas y quemar el vehículo completo, y así perder todo su inversión, su dinero, el esfuerzo que le ha tomado adquirir su vehículo.